debate, digdi sa GB, garantisadong baleta. Mga tugang uya pang headlines kan mga darakulang bareta sa lado lokal at importansya kan Ibalong Festival para sa bagong henerasyon tinawanin doon ni DepEd Secretary Sani Angara. PNP Legazpi pasiguro man giraray sa pasiorden sa syudad apisar kan deklarasyon kan Puwersa Armadas na wala ng insurhensya sa Legazpi City. Sa lado nasyonal, Representative Martin Rimualdez pinahimutika na siya nag-recant sa apat na Maleta Boys. Special recognition sa sarong aplikante na nagpalyar na makalusot sa agility test kan BFP dahil sa pagtabang sa sarong biktima nin vehicular accident sa Bulan, Sorsogon. Trillanes iaatras na ang kaso kontra sa apat na dating bodyguards. DND Secretary Gibot Chodoro sinimbag ang agyat ni BP Sara durante sa pangaranan ang mga pro-China na opisyal kan gobyerno. DFA kinondinaran paglakop kan nagkaperang taul na may mensaheng anti-China. Sa ibang nasyon, Thailand school shooting, gumineda din 7 katawo, 14 anyos na suspek gadanman. Baretang Sports National Bank Open Organizer nabigla sa Pinoy Power ni Yala asin kan pagdagsa kan fans kaini. Ngunyan mga tugang, kami po sa inyong magiging tagapagbareta. Ako po si Henry M. kasabay si Jasmine Baloloy. Good morning, Jasmine. Good morning, VP Henry, asin sa tuyang mga paraantabay. Tinawanin doon po ni Department of Education Secretary Sani Angara ang importansya kan Ibalong Festival sa pagmantiner asin pagpasa sa mga bagong henerasyon kang kultura, tradisyon asin kasaysayan sa Legazpi City. Sa eksklusibong pakipaghoron kan DCGB News kay Angara, sinabing dakulang bagay ang siring na aktibidad sa nagpapahiling kan magayon asin makulor na istorya kan sarong lugar. Dagdag pa niya sa DepEd na igwanin lokalisasyon kan curriculum kung saan preserbar ang lokal na tradisyon arong kan festival, local fabrics asin history bilang parte kan pagpapararom kang national building exercises. Katakod kay ni, nagpaabot manin pagbate ang opisyal sa lokal na gobyerno kang Legazpi matapos ang matrayumpo asin makulor na pagbubukas karika 135 taon kan Ibalong Festival 2026. Binabati po natin ang lahat ng taga Bicol and of course dito sa Albay, sa Legazpi. Galing ho kami sa Kamsur kanina and napapasalamat tayo dahil very warm ang welcome ng mga Bicolanos po sa atin. So, mabalot. Secretary Sani Angara sa entrevista kang DCGB News. Daiman giraray nagtitiwalaan pulis din maski deklarado kan Armed Forces of the Philippines na naman in insurhensya sa Legazpi City. Sigon kay Legazpi City Police Station Chief Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr. Padagosan sa indang pagmonitor lalo na sa rarayong barangay sa Southern na dating identified na may rebelde. Alagad gunyan, deklarado ng matrangkilo asin libredo sa insurgency. Sinabi ni COP Tagtag na igwaman nin sa giraray nin surpresang checkpoint para siguro na dai makalusot ang malaraot na elementos. Bako sana sa insurgency kundi sa iba pang mga pangyayari. Katakod ka ini apresyado man ang lakdang kan pulisya kan mga residentes sa syudad kan Legazpi. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal, bilog na nag-implementar sa bilog na nasyon ang aral program kan Department of Education. Inan maugmang anunsyo ni DepEd Secretary Sani Angara katakod kan inaugurasyon, blessing sa turnover ceremony kan bagong apat na eskalon na edifisyo kan Marshal Oranyola Memorial School umorm sa Ginobatan Albay kasuhapon. Sigon kay Angara sa mga grade 1 initututukan kung saan
bako sa napagbasa ni tuturo sa mga estudyante kundi pati naman ang agham asin matematika. Apera digdi, sinabi niyang ipapautob man ang feeding program para sa mga kinder to grade 1 malnourished, wasted as in severely wasted na sa mga eskwelahan. Mientras tanto, sigon sa opisyal na dakulang tabang ang bagong ito-turnover na mga edipisyo sa pagkapakarhay kang kalidad kang edukasyon. Asin ang pagtaunin ligtas, matanos asin mas magkanigong kapalibutan sa pag-aadal sa mga estudyante asin para tukdo. All over Bicolandia, all over the country, nagbaba na po ang pera, ang DepEd. Dati kasi, either DepEd or DPWH lang ang gumagawa ng classrooms. Kaya medyo na-traffic na po. Medyo sa dami ng proyekto, medyo hindi nabigyan prioridad dahil we are not an infrastructure agency at the end of the day. So we just do construction pag may repairs, may emergency. But this is a innovation by no less than the President who instructed us to involve the local governments in classroom construction. Biging ganyar kan manihamiento kan Zamora Memorial College sa Bakakay, Albay. Ang publiko as in online community na dai basta-basta magtubod o magpalakop nin mga bako beripikadong impormasyon. Uring-uding as in chismis may koneksyon sa nangyaring insidente nin pagbalo nin pananaksak sa eskwelahan kasuudma. Sa opisyal na bahayag ng eskwelahan, sinabi kaining padagos ang pakikipag-ordinar ninda sa Bakakay PNP. Mantang pigigibo ang aktibo as in mahigpit na investigasyon. Tanganing malinaw asin maaraman ang tunay na mga pangyayari. Tinaawan doon man kan eskwelahan na may mga menor de edad na imbuelto sa insidente. Kung kaya dakulang bagay na maging maingat sa pagtaunin impormasyon mantang daipa na establisher ang katotohanan. Pigpromisa man kan manihamiento na mapaluwas sinda kan madidiskubring konklusyon. Oras na matapos ang investigasyon kan mga autoridad. Magigirumduman eksklusibo asin enot na nailuwas sa DCGV News. Sa paagi ni Bakakay PNP Chief Police Major Nino Akyatan, ang insidente kung sa inisyal na impormasyon, pinaghiling na bullying ang kausa kan pagbalo kan krimen. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Mientras tanto, nagpalyarman sa iyang aplikasyon na magiging parte kan Bureau of Fire Protection o BFP. Naging matrayumpo man sa pagligtas nin buhay ang 25 anyos ni si Paulo Guela matapos niyang tabangan ang sarong biktima nin vehicular accident sa Bulan, Sorsogon. Kasuudma, kan pinagmidbid kan BFP sa ay kan special recognition si Guela. Katakod kan selebrasyon kan ika-35 anibersaryo kan ahensya matapos ang sa iyang makaskas na pagresponde sa aksidente kan Hulyo 24. Nangyari ang insidente mantang pauli si Guela matapos siyang dai makapasar sa BFP Physical Agility Test. Kan mahiling ang aksidente, tulos niyang kinuha ang first aid kit. Hali sa iyang motorsiklo asin pinaghiling ang kondisyon kan biktima. Mantang pigahalat ang pag-abot kan emergency responders. Makalihis ang 5 minuto, nag-abot ang Bulan Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kung saan nagtabang siya sa pag-asikaso kan mga lugad kan biktima. Asin sa pagbugtak ni neck collar, tanganing dai mahiro ang payo kaini bago isakay sa ambulansya. Napag-araman na certified first aider, asin aktibong volunteer man si Guela kan Philippine Red Cross Sorsogon chapter. Apesar kan pagpalyar sa iyang enot na aplikasyon, nagpahayag ini nin sa giraray na kamauotan na mag-apply sa masunod na recruitment cycle para makuhaan sa iyang pangiturugan na maging fire officer kan BFP. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Paragos kitang unyan sa mga bareta, negatibo po sa red tide toxins ang gabos na pigmomonitor na coastal area sa rehiyon Bicol sigon sa Shellfish Bulletin No. 19 Series of 2026 kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources of BFAR Bicol na pinaluwas ka nakaaging aldaw. Sigon sa abiso kan ahensya kay bahan sa mga lugar na negatibo sa red tide toxin ang baybayon kan Milagros asin Mandaon sa Masbate, Sorsogon Bay asin Huwag Lagoon sa Matnog Sorsogon.
Dahilan kaya ni sinabi kan BFAR Bicol na ligtas kauno ng mga shellfish na kuha sa nasabing lugar. Pigutugutan man ang pagkolekta, pag-ani asin pagpabakal kan mga shellfish hali sa nasabing lugar. Sobra 5,300 na bagong na-promote as in na-reclassify na mga produkto as in school heads hali sa man iba-ibang schools division offices sa Camarines Sur. Ananumpa kasuudma sa Camarines Sur Freedom Sports Complex sa Pili. Pinanginota ni Department of Education o DepEd Secretary Sani Angara ang mass oath-taking kan mga educators nakasabay sa mga na-promote as in na-reclassify sa irarom kan Expanded Career Progression o ECP system. Sigun sa DepEd Bicol, uminabot sa 12,622 ang kabilugan na bilang kan mga produkto na na-promote as na-reclassify sa bilog na Bicol Region, kung sa inang Camarines Sur ang may pinakadakulang bilang kan mga benepisyaryo. Kinumpirmar ni Angara na ipigsusulong ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na madoble ang pondong ipigtagama para sa Expanded Career Progression sa masunod na taon. Oras Pilipinas, asin po sa DCGB. 25 minutos, makalisan na alas 7. Ini po ang DCGB Barata alas 7. Iba pang detalye, masunod. Makalipas lang kan mga patalastas. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pag tayo may sakit, gusto natin gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan ginubatan sa pamamayo ni Mayor Gemma Ann Onhoco asin kan Sangguniang Bayan ang Longganisa Festival 2026. Kapangang bulan na panunin maugma asin kapakipakinabang ng mga aktibidad na mapon Agosto 1 sundo Agosto 15 ngunya na taon. Day 1, Agosto 1, Holy Mass, Agri-Fair Opening asin opening kan Beer Plaza Pagkabanggi. Agosto 2, Zumba Competition. Agosto 3, Tree Growing, PWD Day. Agosto 4, Youth Service Day. Agosto 5, Peso Job Fair sa Ofracio Pavilion. Agosto 6, Bloodletting. Agosto 7, Ginubatan Got Talent. Agosto 8, Ginubatan Bodybuilding and Physique Showdown. Agosto 9, Ginubatan Half Marathon asin pauragan sa Ginubatan Kickboxing. Agosto 10, Ligtas Tigdas Program asin ang pinakaabangan, Kulinarya asin Longganisa Budol Fight. Agosto 11, Street Dance Competition. Agosto 12, LGU Program
asin services orientation for barangay officials. Susundan kan Youth Day. Agosto 13, Civic Parade and Seniors Citizens Night. Agosto 14, Airsoft sa Oval asin procession sa Bangi. Agosto 15, Agri-Fair closing. Holy Mass in honor sa patron saint of Our Lady of Assumption. Tara na, pasyar na sa Ginubatan. Agosto 1 hanggang Agosto 15, Longganisa Festival 2026. DZGB Barreta alas 7. Mga tugang pinahimutikan po ni dating House Speaker Martin Romualdez ang alegasyon ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na siyang nagpa-recount o nasa likod kan pagbawi kang testimonya kan apat na binansagan na Maleta Boys. Magigiramduman na binawi kan apat na 18 mga binansagan na Maleta Boys as in ex-bodyguard ni dating Ako Bicol Party List Representative Saldico ang sa indang mga nainot na testimonya na nagdi-deliver ang mga ininin malimaletang kwarta sa manila ibang tawo kamabutan na si Romualdez o kaibahan si Romualdez. Anapat kaibahan na sa inako kan Office of the Ombudsman bilang witness kontra sa dating speaker as in representante kan Primer Distrito kan Leyte sa paghanda kan patong-patong na kaso laban sa iya dahil ang digdi may duda si Remulla na si Romualdez ang nasa likod kan pagbaliktad kan apat na testigo kan mga ini sa tulos man na pinhamutikan kan dating leader kan Kamara. Inanunsyo ni dating Senator Antonio Trillanes IV na pipasibog na niya sa iyang abogado ang mga kasong isinangat kontra sa apat na miyembro kan binansagan na Maleta Boys o mga nagpapamidbid na dating bodyguard ni dating Congressman Zaldico. Magigirumduman na binawi kan apat na miyembro kan pigaapod na 18 Maleta Boys ang sa indang mga nainot na sinumpaan na bahayag manungod sa pigsasabing pag-deliver nin minaletang kwarta sa nagkaperang opisyal kan gobyerno. Sa sarong bahayag sa iyang ex-account kan Agosto 7, sinabi ni Trillanes na ginibo niya ang lakdang bilang simpatsya sa apat na dating soldados na inabuso dahil sa kawaranin kabuhayan. Sinimbag po ni Defense Secretary Gilberto Teodoro ang naging agyat ni Vice President Sara Duterte na pangaranan ang mga opisyal kan gobyerno na pro-China. Napag-aramanin agyat ni Teodoro ang mga pro-China officials kan Pilipinas na magdimiter na sana sa pwesto kung day kayang tumindog para sa isyo kang West Philippine Sea. Sa ipinalawas na pahayag ni Teodoro, day kaini o sinabi kaini na sa nasabing sitwasyon, simple sana ang basihan. Ang mga nagsasayuma sana sa Administrative Order No. 29 as in day midbid digdi lalo lang tahaw kan pagpasar kang nasyon nin mga nautical chart para sa Baho de Masinloc. Piglinaw kaini na baka red tagging ang pag-akusahan sa sayang naging agyat na ini sa mga opisyal kan gobyerno. Dagdag pa kaini naghiro ang Department of National Defense o DND din sarong makaustisya as in objective criteria sa mga kasong may kinaraman sa reputasyon kan mga namamanuaan. Kinondenar kan Department of Foreign Affairs o DFA kasud ang pagwalat sa mga taul na may mensaheng anti-China sa maniba-ibang lugar sa Metro Manila. Inapod kan DFA na sarong irresponsible asin kawaranin respeto. An insidente na daino arin man kukonsentihon. Tinawanin doon kan ahensya na apisar kan pigmimidbid an katalingkasan. Sa pagbabahayag kaini, daisakop an pananakot o patakot nin bayolensya laban sa isay man na dayuhan o opisyal kan ibang nasyon. Sigon pa sa ahensya na seryoso ang gobyerno sa pangakong siguruhon ang kaligtasan kan mga foreign diplomat susog sa Vienna Convention. Ang siring na aksyon bako refleksyon kan sistema kan gobyerno. Bako sa naman ini ang tamang paagi kan pagtuyaw kan mga Pilipino sa mga sensitibong isyong pampolitika. Katakod kaini nagkoordinar ng unya ng DFA sa law enforcement authorities para maaraman ang mga may paninimbagan sa likod kan planadong paghiro kan mga ini. Enot kaini, 5 inabandonar na taul ang magkakaseparar na nahiling sa mga tinampukan Manila, Quezon City, Makati, asin Caloocan kasuudmang Biyernes. Ang taul na na-recover sa Welcome Rotonda may pandok ni na Chinese President Xi Jinping, Foreign Minister Wang Yi, asin Ambassador Jing Quan. Oras Pilipinas sa DCGB. Asin sa DCGB. Alas 7:34 ni Aga. Bareta po sa Luwaskan Pilipinas sa sports. Makalipas lang kan mga patalastas. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin.
mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tuhod, siko, baywang, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. DZGB Barreta alas 7. Mga tugang paragos kita sa mga bareta sa lado kang sports sa sinistorya sa ibang nasyon. Sabay si Nicole Ann Gloriani. Good morning, Nicole. Good morning, VP. Good morning sa mga paraantabay. 7 ang kumpirmadong gadan kay bahanan mismong suspect asin 15 analugadan matapos na nangyaring pambabadil kan teenager na estudyante sa sarong eskwelahan sa luwas kan Bangkok, Thailand kasuodma. Nangyari ang pambabadil sa prestihiyosong Odebsirin Non-Taburi School sa Bang Kruai District, Non-Taburi Province na makukuha sa norte-weste sa luwas kan Bangkok. Sarong 14 anyos na teenager na estudyante kan eskwelahan ang suspect ginamit niya ang sarong 9mm na badil na pagsadiri kan sa iyang lolo. Sigon sa report kan pulisya, bago nagduman sa eskwelahan binadil asin ginadano na kan suspect ang sa iyang mga lolo asin lola sa saindang harong. Pagkatapos naglawag ang suspect sa eskwelahan kasudmang aga asin nagpaputok nin sobra 26 na bala. Nagdara ini ning grabing takot asin kararibukan mantang nagtarago ang mga estudyante sa laog kan sa indang mga classrooms. Sa kabilugan 7 ang nagadan ang mga biktima kung pwesto kan mga may nasunod, 3 para tukdo, 2 estudyante asin ang lolo asin lola kan suspect. Matapos ang krimen naghugot ang suspect gamit ang sa iyang badil. Sa 15 katawang nalugadan, nagkapira ang nagsapar nin mga danyos mantang nagkakariribok asin nagbabalo na magdulag sa lugar. 2 sa mga lugadan ang sangunya nasa kritikal na kondisyon. Padagos pang pig-imbestigaran kan Royal Thai Police ang motibo sa likod kan maturo-tristeng pag-atake. Sa lado kan Karawato Sports, nabigla ang organizer kan National Bank Open sa Canada sa rikas kan pagkaubos kan ticket sa mga laban kan Pinoy tennis star na si Alex Ayala. Sigon kay Carl Hale, tournament director kan WTA 1000 event, daipiglalauman ang dagsa kan mga Pilipinong fans na nagsusuporta sa laban ni Ayala kontra American player na si Alicia Parks kan Agosto 6. Sa nasabing laban ang gana si Ayala sa score na 6-1, 4-6, 6-2 para makalaog sa third round. Bilang reaksyon sa kadakol na Pinoy supporters, nagtangron organizers nin adobo chicken sa food court kan Sobeys Stadium na may seating capacity na 10,077. Sigun kay Hale, ini ang primerong pagkakataon na nagdagdag nin espesyal na pagkaon sa katahawan kan torneo dahil sa nasa sarong player. Pigukonsiderar kan mga organizers na patunay ang mainit na suporta kay Ayala kan kusog kan komunidad nin mga Pilipino sa Canada. Ang trayumpo asin kasikatan ni Ayala ang nagtaonin kakaibang kolor sa torneo na sangunyan mas namimidbidan bako sa nasa aspeto nin tennis kundi para naman sa pagpapahiling kan kulturang Pilipino. Yan ang detalyas kan barata sa lado kan ibang nasyon asin sports. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Mga tugang sa kamugtakan kampanahon, kasabay po si Ruth Pakala, hali sa Pag-asa. Yes po, ini po ang latest update manungod sa panahon niya na aldaw, August 8, 2026. Southwest monsoon manggiraray po ang nakakaapekto sa Luzon maging sa Kabisayaan. Sungunya na aldaw po buong probinsya kang Kabikulan na cloudy kita na may mga kalat-kalat na pag-uran. Asin na pagsilat pagdagoy-dul-dulit po ini kang hanging habagat o southwest monsoon. Moderato sagod sa makusog na duro sa hali sa timog sulno pa ng mairan na may moderato sagod sa makusog na paghukol kang kadagatan. Agwat po kang temperatura tangon niya na sa 25
sagkod 30 degrees Celsius. Nagsirang po ang aldaw kasubagong alas 5:30 ning aga masulnok at siya na alas 6:10 ning hapon. Ini po si Ruth Pakala kang Pag-asa Legazpi, maraming na pagkaabot. Mga tugang, sa pangaran po ka nagsurat kan Bareta, News Director Mardy La Cruz, si Nicole Angloriani, Shari Meleron, asin Jenny Baliran. Sabi po sa inyong naging tagapagbareta ang unyang pangaldaw, ako po si Henry M. Jasmine Baloloy. Salamat po sa inyong pagkantabay. Radio Klinika, susunod na. Yan ang DCGB Bareta